Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi foila sátor mazé lekédde uitará, zitará dase, pelin loi aiyóre dase, Mondu Busidong Rasidong ore nokcá gorí giyé goi. Toi lekédde hóde Busidong elakar mazé Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolore báñgiyóre dase toba ódde borbad gorí féler. Ar ítarar cíñor, ítarar guijja, ítarar doroza ókkol dase ki gorér? Báñgi féler. Iín hone lekédde? Zetará niki pelin loi aiyóre dase nokcá gorí giyé ítara ariya. Te endilla aró ítara hoódde, hóde ARSA torfóttu yar age elan gorí diyé de ki, Mog bagir cíñor ókkol háñri felaibálla, ducmonoré fúrai felaibálla, ítara dase ziyán niki ARSAr fóuji kuwot asé, yiánoré dase barái dibou buli hoiyóre elan goijjé. Te amottá mor báiyain, báfa sinta gorí so, Arkanor mazé larái soler né náki nosoler, añára to hoóir fottí din lokal riport loi. Yá zetará dec hítara hoór. Te endilla aró hóbor faa zadde, ehón Busidongor elakattú Mog bagi ókkol zendilla niki hálor guijjar mazé zudi ze honó hálor becá beci manúic ókkolé zudi zal maredde ói gile, mas ókkolé foran basaibálla uor mikká zagói, faní zikká tuaiyér ikká uor mikká zagói, lañor mikká noza. Foran basaibálla ari. Toi yá yó endilla fúna zar, Busidongor elakattú aksoriyot Mog bagi de ehón dase dáiyore uor mikká Fansi bogoli hóde zaga ikká zaiyóre dase ehón thalaiyé hóde endilla yó fúna zar. Te endilla ar becá beci Mog ókkol fara sári sári zaiyóre dase rifuzi boni zargói hóde endilla yó fúna zar. Te ebar bad baki larái ónne noór, yían onorá báfi so. Te endilla arekkán añára Ruáingga koumolla becá beci zoruri hóbor. Toi hóboror mazé lekédde hóde Japanor mazé dase foóñsiyóre Mog bagi e ella de ULA uggwá. Toi ítaralla thiañ foicá tuliyóre dase modot gorédde yíanolla buli hóde aziya Mog koum ókkolor hálot endilla óiye diya. Yían dase kessú maincé juab diyé deri. Toi mein hotá óilde, añáráttu buza foredde, añárálla zoruri óilde, aziya Mog bagilla buli, Mog bagi ella buli, fura Arkanor Mog decítta ókkolottu rasta rasta rifuzi boni zagói foijjé. Ekkán no ítarattu bilding asé, no ekkán gór asé. Rasta rasta dec loiyé buli hoi hoi, Rakain dec banaiyé buli hoi hoi, kúci banaró, kintu táibolla ekkán honó zagar mazé gór nai, no ítarattu Mog bagittú ekkán no ofis asé, no ekkán gáñthi asé, no ekkán kessú asé. Endillar mazé zindigi gorér. Mogor cántire meçir tole gañra félai de hone, Mog bagi e hóde íbaye. Noóite Mog koum hóde íbare. Fura Arkanor mazé, Arkanoré dase Rakkain Prene buli hoi nam uddá bodoli diyé ítarar nam loi. Ítarare 95% hókumotor mazé hamó diyé Arkanor hókumotot. Ar endilla zedin hók asé insánor, decítta ókkolor beggín diyé, bawujud yó aziya Mog bagir sóllar mazé fori, Mog koum ókkol endilla dukkót fori giyói. E thaimot uddúa Mog bagir kessú fathi ókkol hoçé táke, Japanor mazé táke. Ítara dase zoma óiyore, thiañ foicá ekkattha gorí tuliyore, 1,128,000 Japanor thiañ halla diyé de, Mog bagilla tuliyore di feçáiye de. Toi yián ananor moksud óilde mor Ruáingga báiyain ókkol, aziya Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army añárálla zan der. Añárálla buli ducmonoré marer. Añára fura koumor raitolla cóhid ór. Aziya añára onorá ítarar hóbor sai sai fúni fúni boi roiyí. Añára ítaralla ki gorí farir baáre tákiyore? Aziya añára hók yián adai gorír né, zuúne Arkanor mazé zan dibolla nozaidde báiyain así, zedún así, fottí zone zone matá gona añára ítaralla modot gorír né, thiañ foicá modot foóñsair né, sóiyi torika loi foóñsair né, ze ze decór mazé así, é decór mazé ítara zimmadar asé de yián zana asé. Hétolla hoitó saidde onorá Ruáingga, Musolman, Aziya Mog hágura húnda kafer ói baade ítara de asé ekkattó óiyore Japanot táki ítarar fathi ókkole tiañ tuliyore Mog bagilla di farer. Te aziya añára hók, añára musolman óiyore, añárar mujahid ókkololla, añárar ARSAr mujahidolla añára tiañ dinné? Endilla sóiyi torika loiyore añára tiañ dinné? Yián añára nizore báfi sai. Ar didde báiyaine así. Te endilla así de óite gile añára yó sóiyi rastar mazé tiañ wá dinné, yiáno kiyal goriba. Etolla onoráre hár thaimor mazé zanai dide mor báiyain. Hono zagat onorá kessú no diba, ítaralla hoçé diba? Ze decót asó, ze decót asó, e decór mazé zimmadar asé, onorá tuwali lok faiba. Toi onorá yián foórai no felaiba. Kiyólla ítara añáralla jan dedde. Añára ki didde? Sirif nizor hamanittú hoggúa tiañ didde. Eddur. Noóite faille ehór matidde eddur. Te etolla yián kiyal rakíba. Ítarattú femili asé. Ítarattú nizor hóssa asé. Ítarattú hodin de asé ferecani asé. Iín añárattú ki gorá foribó? Fura gorá foribó. Kiyá? Ítara añárattú aré ziyán dhoóñr ham asé, añára ziyán gorí no farir, yián ítara gorér, añáralla bóli jan der Arkanor mazé. Te endilla Busidongor cóoror elakar de asé ziyán niki Tammen Cong asé, Tammen Cong ziyán niki asé, yíanor mazé Mog bagi ókkole añárar Ruháingare maijjé de, yíanor ekkán leis uriyóre aiccé, onorá hár uggúa Ruháingar fori zano de, lekí zano de báiyain asó, onorá zaga bozaga leká yían loiyóre, lekíyóre nize bade share goríba. Toi yíanor mazé lekédde, háit zon Ruháinga Tammen Congor mazé Mog bagiye mari félaiye de yíanor riport, nam, nizor nam, bafor nam, zun mori giyé eriya, ítarar nam, beggín cúndor gorí lekíyóre tulí ainné, te onorá yó zaga bozaga share goríba. Kiyólla, iín de asé añárar faida. Añárar maa bafe añáráre zeddúr foráiye, ek kelas foráiye, dui kelas foráiye, tin kelas foráiye, iínor faida añára iín loiyóre goríyum diya. Foijjé de iín elóm iín loiyóre forí boói no táikkum, ze zeddúr fare iín loiyóre faida fura koumolla, faida óde iín loi ham goríbolla kucíc goijjum. Toi etolla onorá hár zagar mazé share goríba, nam garam iín loiyóre. Kiyólla duniyait asé riport untúlodde social mediattú. Zeén niki yíanttú hotodin age video nú ze Mog bagiye de asé Borma kóunduare zoraiyé de iínor de asé direct 45 raite aziya de asé zaga bozagar mazé tulí félaiye. Endilla ICC re de asé request goijjé, Mog bagiye de asé manúic marer, manúicoré ziyata zorai der, iínor de asé sunzeng goríbolla. Toi yíanor mazé BBC media yó de asé inkar gorér. Endilla zibá Pasuka asé, Mog bagir hotá hoibar ejazot asé de, Bengaiti yó de asé inkar gorér. Endilla oinno oinno media ókkole yó inkar gorér, 45 raite tullí de yíanoré. Toi iínoré añáráttu Ruáingar elómdar asé de iínottú kiyal gorá foribó, kuna kuna. Toi endilla Mog bagi zedin zulum ottisari asé, iín añáráttu zaga bozaga share gorát táa foribó. Endilla ziín duniyair mazé endilla insán adalot, insánolla baindé de, iíne de asé, añára ziníc iín saái saái ítarattú ziín hári loi fare fán. Yián kiyal gorá foribó. Te endilla arekkán hóbor Busidongor Ŋaáre Kúa hoóde zaga yíanor mazé Mog bagiye 87 zon manúic mari félaiyé de, yíanor ekkán hóbor uçí aiccé. Ó, hotá ekkán táki giyé, sorry mor báiyain. Toi ziyán Tammen Cong asé, yíanor mazé nam toi kuttúloti lekíyore tulí ainné, báiyain de mehénnot gorí, bout din baade. Toi foila sátor mazé, áit zonor mazé, ziyán Tammen Congor mazé Rekua Nai asé, yíanottú dui zon. Rekua Toómottú no zon, Rekua Leéttú 15 zon, Rekua Ŋaáttú 34 zon. Beggúne de asé áit zon. Iín de asé bicí mehénnot gorí báiyain de riport tulí ainné de, Tammen Congor mazé Mog bagi añára Ruáinga maijjé de iínor lis. Toi endilla arekkán de asé hóbor uçí aiccé, Busidong, Mondo, Rasidong. Iínor mazé larái hoóde ibá bicí hótara óiyoré aiyér de yían. Uggúa de asé Mogor, Mog koume de asé video sáte zanaiyóre aiyér. Hoóde iín beggín de asé hótara ói aiyénor motolob óilde Tue Min Aung or duara. Hoóde yíanor duara de asé aziya muúntu zaiyóre zibá Rakkain Mog, Rakkain Mog koum zibá asé, itará becá becí ferecanir mazé fori zaibói. Te iín kiyólla lekédde? Dekédde Mondo Busidongor hálot bicí hóraf. Mara bicí hóraf de yían ítara dekér, kintu añára no dekír. Añára fúnile biccác no gorí. Iín Mog koume Mog bagir zimmadaroré hoódde video sáte. Te endilla areggúa Mok koume lekédde, no Mok koum no, Kemming. Íte lekédde, hóde añára Arkanot así de. Zon fitti fitti de asé añárar koumottú, Tairenza ókkolóttu hátiyar dóra foribó. Kiyólla? Becá beci hótara ói aiyér hóde. Fous ókkol. Motolob ítar hotár mein óilde, mara beci hótara ói aiyér, fathi ókkolor icára hoikká zadde, Arkan Rohingya Salvation Army eri kiyólla zadde, Arkanot ham gorédde íba uggúa de étolla buli. Íba ye maredde yíanolla buli íte, Kemming koum óiyore de asé, Murungoré yó hoór, endilla oinno zatoré yó hoór, Tairenza. Rohingya baade eriya. Hóde zon fitti fitti añáráttu hátiyar dóriyore, iínoré de asé sóola foribó, mukabela gorí za foribó. Toi ítara dekér, Arkanor mazé Mondu Busidongor lorai ónne noór, añára toó honó nodekír, fúnile ehón añára biccác nogorír. Te étolla mor Rohingya báiyain ókkol, dua goríba dilottú. Toi arekkán yiántu gura mikká ekkán hóbor uri aiccí. Toi Samisar babote de asé ekkán mesal eriya. Samis hódua. Toi Samis hóde íba hondilla de. Hás gorí mesal yián uri aiccé de uddá halla, tabbe ókkololla, Mog bagir, ziín niki dalali gorédde manúic asé, ítaralla mesal yián uri aiccé de éilla buzonor mazé aiyér de eriya. Toi kiyólla, Samisa ókkol, Samisa hóde, bát salon lode Samis ín eriya. Toi ínoré de asé zetún estemal gorá fore, estemal ói baade, Samisa yián báñgi óre fori zagói, ebar ze estemal goijjé íte ki goré, félai de. Toi mein óilde tuáñra Samisar dóilla no boinno, Samisor dóilla no boinno. Kiyá? Samis hóde yián estemal gorí báñgi gele félai de, rastar mazé maincé uñre, kuñure uñre, bilaiye uñre, endilla wa. Toi yíayo ziín niki Mog bagi ókkolor dalal boinno, Samisa boinno de asó, tuáñrare Mog bagittú estemal goijjé óile Samisar dóilla báñgi óre félai dibo, uñri óre mari félaibo, yián kiyal rakíba. Forai no félaiba. Toi dua goijjó mor báiyain, mor torfóttu honó zodi onora goloti faile, ze honó uggúa báiyain more maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.